Bismillahirrahmanirrahim. Wa bilai haddatsana Umar bin Hafs qala ngucap sapa Umar bin Hafs. Haddatsana wasritanina ing kita. Sapa abi bapak ingsun. Qala ngucap sapa abi haddatsana wasritanina ing kita sapa al-Amash Amas. Qala ngucap sapa Amas haddatsani wasritanini ingsun sapa muslimun muslim. An Masrukin saking Masruk an Aisyata saking Aisyah qalat ngucap sapa Aisyah kulul laili utawi ing dalem sekabehane wengi kulul laili utawi sekabehane wengi iku autara witir sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wantaha lan ngakhirake utawa mungkasi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wantaha lan ngakhirake utawa mungkasi apa utawa pungkasan apa witruhu witire Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila sahari maring wektu sahur. Niki istimewaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak meninggalkan witir. Jadi semua pada tiap malam beliau mesti makanya di dalam urutan-urutan tingkatan ibadah termasuk nawafil ataupun yang disunahkan oleh Rasulullah niki witir menempati juga termasuk sholat yang betul-betul dianjurkan karena memiliki khususiyah bahkan Rasulullah tidak meninggalkannya ini. Dan juga bisa dilakukan dengan berjamaah seperti sholat tasbih ya, sholat hajat itu kalau saya di Pondok Maya Ponorogo itu kalau dahulu di sama kiai biasanya ada sholat tasbih untuk melatih juga kepada para santri untuk tidak meninggalkan itu dan juga sholat hajat sama witir ini selalu ditekankan. Babu iqadin Nabi sallallahu alaihi wasallam utawi iki iku bab martirane oleh nangekake Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ahlahu ing keluargane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil witri kelawan salat witir. Bab menjelaskan Rasulullah pun menganjurkan bahkan membangunkan keluarganya, istri beliau dan anak-anaknya dan putri-putrinya ya untuk bangun melakukan sholat witir. Wa bi haddatsana Musaddad qala mucad sapa Musaddad haddatsana ceritanina ing kita sapa Yahya qala ucap sapa Yahya haddatsana ceritanina ing kita sapa Hisham qala ngucap sapa Hisham haddatsani wa ceritanini ingsun sapa abi bapak ingsun ana Aisyah ta saking Aisyah qala ngucap sapa Aisyah karena ono sopan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusolli salat sapa Kanjeng Nabi wa ana hale utawi ingsun iku raqidatun wong kang turu muqtaridatun kang malang ala firasyihi ing atase firas utawa lemek sari ni Kanjeng Nabi wa idza rada mongko arikalane ing yen to wa idza rada mongko arikalane ngarepake sapa Kanjeng Nabi ayu tira ing yen to witir sapa Kanjeng Nabi ae kodoni mongko nangekake sapa Kanjeng Nabi ni ingsun wa autar tu mongko witiran sapa ingsun ya Allah.
riwayat sendiri dari Siti Aisyah itu beliau kalau malam itu sholat witir dan membangunkan dirinya. Akhirnya Siti Aisyah pun melakukan witir ini sampai demikian ini. Bahkan di dalam riwayat dulu sudah dijelaskan toh ketika sholat tengah jengi wonten Siti Aisyah niku sampai bentuknya niku sapa niku ditungkep nih kakinya. Nggih niku krana nggone sangat apa mau tidak luas toh mepet ngoten kadang-kadang harus dibegarine mungkin Kanjeng Nabi berdiri Siti Aisyah nyelonjorne malih. Mungkin wis mboten anu wektu Kanjeng Nabi ajeng sujud dipun anu napa niku wis napa ditangkupne malih kakinipun niku dipepetne keranten keadaan napa keadaan niku. Dadi Kanjeng Nabi pun dengan keluarganya niku punya nganune wisata apa jeneng model kaya Virose niku lemek digelar dawa niku dadi keluargane sami tiduran di mriku. Nggih memang sangat sederhana sekali kalau dilihat dari posisi beliau yang demikian. Keluarganya pun nggih nganune ngoten niku. Mungkin Kanjeng Nabi nggih di tempat tiduran itu untuk niku salat niki riwayatipun Siti Aisyah sampai demikian tidur malang melintang di atas lemeknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah akan witir salat dalu nggih ngoten niku. Beliau akan membangunkannya. Sangat-sangat menunjukkan kondisi beliau. Ya. Babu liyaj'al akhira salatihi witron. Babu liyaj'al utawi iki bab mertedakake becik ndadekake sapa wong. Babu liyaj'al utawi iki bab mertedakake becik ndadekake sapa wong akhira salatihi ing akhire salate wong. Witron kelawan salat witir. Wabilai haddasana wabilaihi haddasana musaddad kala ucap sapa musaddad haddasana seritanina ing kita sapa Yahya bin Sa'id an Ubaidillah saking Ubaidillah kala ucap sapa Ubaidillah haddasana seritanini ingsun sapa Nafi an Abdillah saking Abdillah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ucap sapa Kanjeng Nabi ja'alu dadekno sira kabeh akhira salatikum ing akhiri salat sira kabeh bilaili ing dalem wayah wengi witron ing salat witir. Jadikanlah salat kalian yang terakhir itu adalah dengan salat witir. Salat witir niku wonten sing riwayatikan kalih napa niku dua harus tambah satu ini kalau kita sudah satu ada yang langsung tiga ini nggih wonten sing anunipun. Babul witri ala dabati. Babul witri utawi ku bab mertelakne witir ala dabati ing atase tunggangan atau tumpaan. Jadi di atas kendaraan pun melakukan ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwitir. Wa bilai hadana Ismail qala ngucap sapa Ismail hadasani ceritani ni ingsun sapa Malikun Malik an Abi Bakri bin Umar bin Abdurrahman bin Abdullah bin Umar bin Khattab saking Abi Bakar bin Umar bin Abdurrahman bin Abdullah bin Umar Al-Khattab an Sa'id bin Yasar saking Sa'id bin Yasar an nausak temeni Sa'id bin Yasar iku kala ngucap sapa Sa'id bin Yasar kuntu ana sapa ingsun iku asiru mlaku sapa ingsun ma Abdillah bin Umar sartani Abdillah bin Umar bitoriki Makkah ing dalem dalane Mekah. Faqala mongko ucap sapa Sa'idun Sa'id falamma khasyitu as-subha mongko falamma khasyitu mongko semangsane khawatir ingsun as-subha ing subuh nazal tu mongko tumurun ingsun. Fautar tu mongko witir sapa ingsun sumalahik tu nuli
nusuli ing Ibnu Umar sapa ingsun. Sumalahiktu nuli nusuli sapa ingsun hu ing Ibnu Umar. Faqala mongko ngucap sapa Abdullah bin Umar, putrane Sayyidina Umar. Sapa Abdullah bin Umar, aina iku ing dalem endi Aina iku ing dalem endi kunta ana sira fakultu mongko ngucap sapa ingsun khositu khawatir ingsun asubha ing subuh. Panazal tu mongko leren utawa tumurun ingsun wa autar tu mongko witir sapa ingsun. Faqala mongko ngucap sapa Abdullah. Faqala mongko ngucap sapa Abdullah ya Abdullah alaisa ana ta ora ana Alaisa ana ta ora ana iku laka maring sira keduwe sira fi Rasulillah ing dalem Rasulillah sallallahu alaihi wasallam apa iswatun tulodo hasanatun kang bagus. Fakul tu mengucap sapa ingsun bala nggih leres. Wallahi demi Allah kala ngucap sapa Abdullah fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mongko sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana iku yutiru witir sapa Rasulullah alal ba'iri ing atase unta. Jadi Abdullah bin Umar ini ceritanya saking Sa'id bin Yasar. Bahwasannya beliau Sa'id bin Yasar ini bersama dengan Abdullah bin Umar dalam perjalanan ke Makkah. Karena khawatir nanti akan segera datang subuh, maka dia berhenti terus melakukan sholat witir dulu. Gitu. Kemudian setelah itu bertemu lagi dengan Abdullah bin Umar. Nah, setelah ketemu itu ditanya Abdullah bin Umar, dari mana saja kamu ini kok tidak nampak tadi kok. Itu akhirnya dia menjawab, saya khawatir kalau ada datang sholat subuh padahal aku belum melakukan witir. Lalu namanya Abdullah bin Umar menyatakan, bukankah Rasulullah itu adalah terdapat di dalam dirinya tauladan iswatun hasanah, tauladan yang baik. Maka Sa'id bin Yasar menjawab benar itu bahwa Rasulullah adalah suri tauladan yang baik. Lalu Abdullah bin Umar menyatakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu berwitir, terkadang berwitir di atas kendaraan, jadi tidak meninggalkan berhenti sholat di itu tidak, tapi di kendaraan pun tetap melakukan witir. Jadi ini menunjukkan bolehnya kita melakukan sholat witir di atas kendaraan. Abdullah bin Umar wadah riwayatnya karena Masya Allah juga terkenal alimnya juga Ibnu Abbas itu orang-orang yang pilihan diberikan oleh Allah. Ya Allah, kita mendapatkan barokahnya sehingga banyak dari riwayat-riwayat itu sampai datang kepada kita itu berkat jasanya ini ya jasa beliau yang mulia ini Abdullah bin Umar, ya Allah, Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas juga. Babul witri utawi kibab perterane witir fi safari ing dalem lelunggar. Wabila haddatsana Musa bin Ismail. Jadi tadi kita sapa Musa bin Ismail kala ucap sapa Musa bin Ismail.
Kala ucap sapa Musa bin Ismail hatta sana cerita dina kita sapa Suwairiyah bin Asma. Juwairiyah bin Asma ada fi'in saking Nafi an Ibni Umar saking Ibni Umar. Kala ucap sapa Ibnu Umar kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusalli salat sapa kanjeng Nabi bisawari ing dalam lelungan ala rohilati atase tunggangane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai sutawajahat sekirane madhep apa rohilah bihi kelawan kanjeng Nabi yumi umangka isyarah sapa kanjeng Nabi ibaan kelawan isyarah temenan salatan laili ing salat wengi ilal faraidho kecuali biro-biro salat fardu kejaba biro-biro salat fardu wa yutiru lan witir sapa kanjeng Nabi ala rohilati ing atase rohilah utawa tunggangane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah kecuali sholat fardu mereka tetap yang namanya melakukan sholat di atas kendaraan, di atas tungganganipun. Menunjukkan bahwa harus akhirnya pembawa umat itu dituduh di sesuk kendaraan apa ya kaya awake sekarang kalau umpamanya ke haji barang ya sholat di waktu-waktu di sholat ya tetap sholat di atas itu. Kalau kanjeng Nabi pembawa kudu leren wis redek redek awake dhewe ngambil suri toladan saking beliau itu loh. Jadi jawas wenangnya digawe napa dalam kondisi apapun tetap sholat itu saged ya. Sampai ketika sholat hanya dengan isyarah pun itu ada. Jadi sesuatu yang istilahnya untuk alasannya itu napa niku napa alasannya tidak tidak bisa beralasan. Nggih. Meskipun harus menghadapnya ke arah tidak kiblah ya hormati waktu pada waktu hormati waktu niku nggih tetap sholat. Babul kunuti utawi ki bab berterak ning kunut awal ruku ing dalam sadurunge ruku wa ba'da ing dalam sause ruku. Ruku niku. Jadi kunut itu dulu kalau kita madhab Syafi'i kan setelah daripada ruku. Tapi kalau menurut madhab Maliki itu sadurunge ruku itu kita kunut dulu. Jadi kunutnya sebelum ruku. Tapi nek awake dhewe gawe madhabe Imam Maliki ya jadi apa istilahnya awake dhewe gawe kunut sadurunge ruku ya geger kabeh. Makanya sekarang itu ya pengetahuannya itu semakin berkurang tentang mengurus agama ini. Semakin ke bawah kayak tadi kan terus akhirnya ya apa namanya karena semakin berkembang ikhtilafnya juga semakin banyak. Orang pengetahuan pun semakin kabur gitu loh. Pengetahuan ini semakin wakil jadi semua pegangan ini kan ngoten niku nggih. Terus pun kita untuk apa namanya tidak bersentuhan dengan madhab-madhab yang lain ya sulit. Ya. Karena apa media informasi itu sangat-sangat terbuka sama niku niku. Tugasnya awake dhewe ya tetep niku mempertahankan tetap pertahankan apa sing menjadi madhab kita itu ya. Karena itu sing dianggap paling sesuai dengan kondisi lingkungan kita, kondisi apapun. Wabilai hadasana Musaddad qala ucap sa Musaddad hadasana ceritani dah kita sa Muhammad bin Zaid. An Ayub saking Ayub an Muhammad saking Muhammad qala ucap sapa Muhammad. Suila tentang kodi sapa Anas akonata ana ta kunut sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam fi subhi ing dalam salat subuh. Qala jawab sapa Anas, "Na'am ya." Iki dalile kunut Sahih Bukhari lho. Ditandani nek jenengan kunut apa ora kok yo ora enek hadis endi apa yo hadis dhaif gitu
Kita sekarang sering muni hadisnya itu kurang kuat itu apa nek modern kunut iki. Iki Sahih Bukhari kok ora kuat itu. Ya urung temokne wae wis muni ngono lho. Eh, Nah, tapi kan tidak semua orang kiai ngaji Sahih Bukhari masalahnya juga gitu loh. Gitu. Ini gitu, makanya ditekoni ini. Iya. Aku data ana ta kunut sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam fi subuh dalam subuh kala jawab sapa Anas Naam yo kunut sapa Kanjeng Nabi. Fakira mongko ditakokake awak ta ana ta kunut sapa Kanjeng Nabi qabla ruku'i dalam sadurunge ruku' kala jawab sapa Anas ta kunut sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dar ruku'i dalam ruku' yasiran khale sedinun dadi gange ora suwi. Setelah ruku' rampung ruku' ngadeg iktidal wis langsung kunut. Gini kok dijarani darani terus akhirnya sholat subuh kunut iki dasare ora kuat terus ya Allah penyimpangan terjadi. Maksudnya penyimpangan kan lho, orang apa jenenge sing dakwah bareng kan muni gini sering nyerangi ngoten lho. Nyerangnya kunut itu tidak terlalu aduh. Kurang ngaji kok ya. Kalau ngaji nggih ketemu di tandani kita tandani ini lho. Nek kono ngaji ngene iki alhamdulillah mengke kemutan. Ngaji ulama pun itu pokoknya sampai di bab apa meskipun saya tidak dobit itu tapi kekuatan ingatan saya juga lumayan sebenarnya. Dulu ngapalkan itu juga hanya tidak apa menghafal Al-Qur'an. Jadi ini wonten dasarnya di bab tentang malah di bab witir kalau kita mencari tentang kunut itu. Kita di sholat-sholat yang dulu sejak awal kan wonten toh malah babu sholat nggak ada. Nah, tapi diletakkan di sholat witir ini kan babnya tentang kunutnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini menegaskan mulai enek sing wong ngono sesuk iki nganu sampean wis ngeniteni iki wah aku sesuk langsung duduhne iki apa iki. Nggih, ngoten lho menawi enek wong sing selalu menanyakan harus dalil-dalil tentang amaliyah kita kok kunut barang niku. Nggih lek beda antara yang paham dan tidak paham. Dan sementara kita selalu niku sing kalau saya sampaikan itu orang itu hanya mendapat share-sharean itu seolah-olah hanya karena pendapatnya itu sudah merasa alim dengan itu loh. Sekali kan repotnya kayak gitu. Jadi memang sudah tidak ada sekat batas-batas. Global itu sudah begitu. Jadi untuk mencitrakan diri seorang diri tidak bisa. Istilahnya kita harus murni dari seseorang untuk mendapatkan ilmu tidak bisa. Kita sudah jadi global yang tertinggi, kita harus mengakui betul-betul keadaan zaman yang sudah datang yang tertinggi. Jadi harus berbesar hati untuk selalu apapun keadaannya bisa informasi itu masuk itu. Jadi informasi yang diterima itulah nanti yang akan membentuk dirinya. Nah, supaya informasi ini tidak menjadi bentukan dari informasi ya kita juga harus imbangi dulu, diimbangi dengan ilmu dulu, bekal. Jelas kunutnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kunut sing riwayati dari Anas sahabat Anas diriwayatkan Muhammad disampaikan kepada Ayub disampaikan kepada Hamad bin Zaid disampaikan kepada Musaddad disampaikan kepada Abi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari. Jadi sampai kepada riwayat Imam Bukhari itu riwayatnya Imam Bukhari menerima langsung dari Musaddad menerima dari Hamad bin Zaid menerima dari Ayub menerima dari Muhammad. Sampai sini ya
luar biasa atau sampai generasi jauhnya ini Imam Bukhari bisa menerima riwayatnya ini dari masa ya Allah sampai demikian ini beberapa generasi tuh ya Allah gitu 1, 2, 3, 4 sampai kepada Anas 5 baru pada Rasulullah 5 generasi. Makanya orang beruntung lah orang yang ngerti sejarah. Dengan leluhurnya pun demikian. Kok kamu kok dari mana? Ini bapakmu siapa? Sini ke atas. Terus bisa mengetahui kepada beberapa generasi itu. Itu luar biasa. Karena apa? Akan bermanfaat tentu. Karena apa? Doakan pun ya beda antara nggak tahu dengan yang tahu. Misalnya mendoakan. Yang kedua kita asal usul itu juga akan berpengaruh. Oh, kau itu menjadi sombong ya bisa, menjadi tetap orang yang tetap merendahkan diri ya bisa, tapi dia akan dengan itu bagaimana bisa membuat kebaikan berbakti untuk leluhur itu bisa. Tapi sombong bisa karena apa mengetahui misalnya keturunan Ningrat, keturunannya orang-orang besar lah dan lain sebagainya. Maka ada kadang sementara ulama-ulama itu kadang-kadang ada yang leluhurnya itu diputus. Saya tidak mau diketahui leluhurnya karena apa anak cucunya nanti yang ditimbulkan dari tahu itu sombong atau bukan sombong gitu loh. Eh, kalau keturunannya nanti menyebabkan menjadi sombong lebih baik diputus tidak diinformasikan. Karena malah lek ngono malah dadi dosa to. Malah dadi dosa, bae ora entuk ora entuk pahalane. Ini sangat jelas nggih. Diakhiri kunut sebelum ruku atau sebelum Imam madhab apa namanya Maliki sebelum ruku. Jadi sebelum ruku itu sudah doa kunut. Redaksinya kan ada beberapa tuh kemarin kita kalau membaca di Al-Adhkar itu kan juga kunutnya kan beberapa juga ya. Yang dipakai adalah riwayat dari si tadi kok dari Abu Bakar gitu, apa Umar gitu si kunut itu. Kunutnya Sayyidina Umar insyaallah. Kalau dalam kitab Al-Adhkar nanti kita bisa dicek itu. Hadis tentang kunut yang kita pakai itu di sini kita adalah riwayat dari kalau tidak salah insyaallah dari sahabat Umar bin Khattab. Hadza sana wallahu a'lam.